Iyo, iyo, tadi ke sana tadi. Kamu sih di rumah sakit, Pak, saya. Di rumah sakit, ini rumah sakit, tapi ini rumah sakit Yura. Ya, tapi Pak Kaji Kambil di sini Yura, orang rumah sakit Aisyah. Astagfirullah, ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah, ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Oke, kak, kepelekan. Ya Allah. Kepelekan, ya Allah. Ya Allah.